Bazela la Shawena la Tembisa nje la Mhlabeni Block C la Block D la Pretoria Mahlanyeni a Jozi Mabonini rata na nale ka mina DJ tlasa tsibita moina kota go beteka e go sopa ka jang loko ra pele pay peri yo hikuva khwenu tona va ri DJ ma yo va ri DJ ma va vutisela va ri DJ mari esena va ri DJ ma va vutiselana va ri DJ mari esa va ri DJ mina ku kwala mako mi khoma ri kona ni va mi ri kwila ri kona la Mzimhlophe kwila ri kona la Protea Glen exigene kwa mi rhandza swinene matimba lamakulu swinene na mi rhandza tanihi ti-DJ a ta duma ni karhi ku mi nga va mi khoma kahle ka xihondzo xa n'wina 84.5 megahertz FM ne hi kona nga na n'wina tiphina na n'wina hi tsaka na n'wina ka siku namuntlha vona ku swi famba kanjhani swa kona madyambyini yo tani lawa tshemba kahle ku mi hlayisekile ku wena ku kwala makona se hi la ku hisa tiko swi la ku endleka swilo se loko swi koteka laha mahlweni nyana ka mina nyana ka loko vo susanyana mata.